Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗ патне пыма малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. М7 Атӑл ҫулӑн 582-мӗш ҫухрӑмӗнче ҫӗнӗ эстакада хута кайрӗ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Движение открыто! Халӗ эпӗ Ядрин еннелле каятӑп. Ҫак ҫӗнӗ ҫулпа кайма питӗ лайӑх. Кунталла питӗ лайӑх ҫул тунӑ. Ҫула 2010-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Кӗпер патне пымалли ҫулсене малтан ҫывӑхри ҫӗре тӗксе йӗркеленӗ. Анчах та юланшыв хӗрринче пулнӑран ҫӗр ансах пынӑ. Ҫултан нимӗн те юлман. Ҫавӑнпа кӗпер патне тепӗр кӗпер хывма шутланӑ. Хушма кӗпер 763 метр. Ӑна ҫулталӑк ҫурра хӑпартса лартнӑ. Пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Кунта мӗн ҫӗнӗлӗх пур ӗнтӗ? Эстакада енӗпе туса хунӑ ку ҫула. И кунта ҫӗнӗлӗх вӑл ҫак кӗпере тытса тӑнӑ ҫӗрте тӑварлӑ шывпа усӑ курса вӗсене хӗлле пӑртан тасатма, пӑртан пӑр пуласран тасатма май парать. Эстакада ҫинче шахмат мелӗпе икӗ енчен форсункӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтсен 15 минутранах форсункӑсем тӑварлӑ шыв сирпӗтеҫҫӗ. Ку ҫул ҫинче пӑр пуласран сыхлать. Кун пек мелпе республикӑра унччен усӑ курман. Ҫак ҫул участокне хута яни хӑрушсӑрлӑх енчен питӗ аван. Вӑл республикӑри авари шутне чакарма пулӑшать. Хушма кӗпер. Ун патне пымалли ҫулсем хӗррипе хунарсем лартнӑ. Ҫулран тухса каясран чараксем вырнаҫтарнӑ. Объекта графикпе килӗшӳллӗн 2020 ҫулхи ҫурла уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Тӗп ӗҫсене кунта вӗҫленӗ теме те юрать. Ҫӑва тухсан подрядчиксем юпасене сӑрлама, кӗпер айӗнчи тавралӑха хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков.